Hi guys, maayong adlaw kanatong tanan ug karon nga adlaw guys kay naaman ta diri sa bukid. Ali mga ligo ta. Shout out sa mga taga Bugtong Lubig. Naami diri nangaligo karon sa Gibuangan ug tugas panukondokon guys. Welcome. Walay pinakasadya og pinakalami sa pamina ug pamilya nimo imong kauban. In short, family bonding. Mao ni among unang banding guys 2026 among pinakauna nga kuyog guys kay talag saragod magkita nay. Mao nang bisag unsa kalisod sa kinabuhi guys dili gud nato kalipatan nga palangkaw natong kaugalingon ug labi na ang atong pamilya. I-enjoy nato na guys ayog padala sa mga pagsulay. Diri sa bukid guys og kugihan ra ka dili gud ka mas less than bisag sa sudan kay shout out sa mga nakailaan ni kaning nga sudan guys og kaning nga isda. Paitan tawag ana sa amuwa guys. Og libre gyud na kaayo diri sa suba daghan kaayo. Musugba taya paitan guys ah. Shout out sa gakaon ani. Sadya ra gud kauban ang mga igsoon guys bisag usahay magkaaway mo magdili magkasinabtanay pero mag-abot gihapon ang panahon nga kamo gihapon ang magkampihay. Ali na mo guys mga onata na ami pipino og naay saging hinog kain. Okay. Fu fu fu.